John Ray Manana. Sir. Salamat po mangiturturong SK Joshua. Anagiti organizers na datoy Ifugao Day of the year 2026. Anagiti mangiturturong. Iti na ito yung programa ng Runa. Nagiti ang tutubo iti Ifugao community. Iso siguro nga syakting baunda ta makita na nga youth amin. Iti mangiturturong iti programa yo iso nga syakti igturong. Iti nanubo nga mayor tayo kan vice mayor tayo. Umuna iti amin. Kaya't ko nga dumawat iti dispensaryo. Iti ang napakaumayan iti ama iti sudad kan iti ikaduha nga ama ni mayor kan ni vice mayor kagapuana nga adda iti importante nga panda inaramid sa Jay Manila nga pagrangayan iti tumunggal maysa. Basta matlaan kaya't mi nga kablawan nagiti ang tutubo nga nang iraraingang iti kankanta iti gangsa ken iti sala bulodok iti magpagan ni Apo Congressman Mauricio Dumugan dayta iti mangipatpatag nga iti musika isu iti lingwahe iti kararwa. Iti panakaselebrar na dato Ifugao Day dito yung syudad ti Baguio. Ipaaymi iti naunag nga panagyaman ken panagikagkadwa kadag iti amin nga anak ken apukong ken generations dagiti taga Ifugao ditoy syudad ti Baguio. Iti tema nga be steward of our cultural heritage ket mangipatortaros dagiti pamana tayo manipod kadagiti infrastructure tayo, ancient infrastructure tayo. Kanya, iti batad kan Banawi Rice Terraces, kan iti naduma-duma pa nga kultura, kaskada kanta, kaskada ugali, ritual, nagtutunos iti komunidad, kat saan laeng nga naaramid, nudikat, pagkitaan ken silaw nga mangiturong iti masakbayan iti Ifugao community. Iti daytoy at tiyempo tinapartak a panagbaliw iti panawid. Napatag-unay iti panagkaykaysa iti tumunggal maysa nga agtrabaho kuma as one community tapno iti kasta ket iti pagrangayan iti Ifugao community iso iti kapanunutan iti tumunggal maysa. Adda nga agpaiso iti difference iti views tayo iti naduma-duma nga banat ngamno kuma Ifugao iti pagtungtungtungan awanen iti sabali namang faction kada tayo no dikat iti panagayat tayo iti pagilian tayo nga Ifugao panagayat tayo iti identity tayo nga Ifugao ken iti panang itad tayo iti importansya iti naganlak kada tayo iti ancestors tayo from all the 11 municipalities iti Ifugao naman iti magapgapuan tayo ket may salaang iti pukaw tayo Hagio Ifugao iti Baguio ito iso iti sentro iti Cordillera nga mangipakitaan iti naduma-duma nga kultura ngano addaman iti kultura nga makita tayo nga uray si asino iti ayanda ket madalata nga makita iti panagkaykaysada awan sabali no diket iti Ifugao. No kitaan nyo ito syudad ti Baguio normal laeng nga ada iti Ibaloy Day kagapuan na tap kaibaluyan mo iti pagilian tayo. Ngem awan ti makita yo nga sabali nga probinsya nga may maysa nga kaskastoy no haan nga iti probinsyang ti Ifugao. Iso nga palakpakan tayo iti panagramay iti Ifugao. Kagkasta nga rod saan kuma amaawan iti Ifugao Day nya iti panangitad iti inspirasyon kada tayo ang mga ipabilag iti pagkakailianan, mangipakita, iti
kinapatag iti kasaysayan ken mangibiyag iti espiritu nga panagbalin nga steward of good cultural heritage. Isu nga dagiti agtutubo, this is a challenge for us that while we are in the urge of modernization, while we are in the urge of innovation, let us preserve and contain and dignify the culture that was once passed to us. Manon, hagiyo ifugaw ket agbyag iti Baguio City. Okay, thank you, sir. Yan. So, I hope nga na-bless kayo ito message na. So, again, let's proceed. Okay, let's go to the next. Yan, let's go. May we call on Attorney Paulo Salvosa, sir, to give your message of support. Yan, so palakpakan tayo po iso na. Ay, salamat. Naibagsapa kada tayo amin. Happy Ifugao Day. Naibaga ni Kadwak Jay Councilor John Ray, amin nga kahit paibaga. No, nga magpasalamat ako nun para ti invitasyon kinyayo nga naragsakak makadwa kayo, tatangal daw. Kung nagado kayo, usually dagi jay barangay nyo tayo agkit kita. Ngam tata agkita tayo dito yung celebration nyo. Kaya importante talaga dagito yung tradisyon, no? Uray no dito yung Baguio, ako na nga ni Councilor John Ray Magado, nga nagbalbaliw. Nga may di kultura at yun ang magsisigurado yung culture natin na kung ano mang pagbabago ang mangyari dito sa Baguio, ayon po na akma sa kultura natin dito sa Baguio. Mag-Ibaloy, Ifugao, for Mountain Province, amin nga kultura, importante, taknohan tayo, mapukaw, iti gusto nga dalan. Iso nga salamat, launay, kinyayo, kandagiti organizers, kandagiti volunteers, kandagiti elders nga nag-guide sa pag-ayos ng event na to. Salamat, no? At sapay kuma, tuloy-tuloy, sapay kuma, every year, dumakal dahito yung event nyo, at sapay kuma, every year, meaningful para kada tayo amin. Hagiyo, happy Ifugao Day po. And thank you, sir. And so once again, thank you po, Sir Councilor. Next, mapantayo iti kais-isunang babae. Iti City Council, iti Baguio. Ma'am Tabanda, Councilor, Ma'am, sika po iti mangitin iti message this morning.